Batuk atau bersin adalah refleks tubuh untuk menolak benda asing masuk ke dalam saluran nafas. Tapi, bila sedang terinfeksi, tubuh bisa bereaksi dengan menghasilkan lebih banyak sekret yang kita sebut dengan ingus dan dahak. Saat seseorang batuk atau bersin, sekret bisa menyembur kemana-mana dalam kecepatan yang tinggi. Penyakit yang bisa menular melalui batuk dan bersin, umumnya adalah penyakit yang menyerang saluran pernafasan. Jadi, agar orang lain tidak tertular, sebaiknya kita mengetahui etika batuk yang benar. Bagaimana etika batuk yang benar? Tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Menutup hidung dan mulut menggunakan lengan baju. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air atau pencuci tangan berbasis alkohol. Gunakan masker.